Салам алейкум квез, къенин чи мярекатдин иштиракчияр! Къе чна Центральный библиотекада дидедин чӀалан йикъаз алакъалу яз Дагъустандин литературадин классик Етим Эминан 185 йисаз талукьарнавай мярекат кьиле тухузва. Малум тирвал, ЮНЕСКО-дин къарардалди 2000 лагьай йисалай гьар йисан 21 лагьай февраль дуьньядин халкьарин дидедин чӀалан югъ къейд авун тестикьарна. И югъ ЮНЕСКО-ди культурайрин ва чӀаларин жуьреба-жуьревал хуьнин мурадалди тайинарна. Дуьньяда гзаф миллетар ава ва гьар миллетдихъ вичин чӀал, адет ава. ЧӀалаз дидедин чӀал гьава я лугьузвач, чӀала вири ава. Дидедин лайлай, дагъларин кьакьанвал, вацӀарин йигинвал, чарчарин гуьзелвал. Гьар са чӀалахъ вичин кьетӀенвал ава. Халкьдин адетар, къилихар, ацукьун-къарагъун къалурдай махсус тегьер ава. Хайи чӀал чаз аял чӀавалай дидейри-бубайри чирзава. ЧӀал яшайишдин, ацукьун-къарагъунин, руьгьдин ирс хьунин ва виликди тухунин карда виридалайни къуватлу яракь я. ЧӀал чи руьгь я, чӀал тарих я, чӀал чи намус, ахлакь я. И дуьньядал чаз чӀал ава, ам виридалай багьа я. Уьмуьрлугъ ам хуьн-хъуьруьн лезги халкьдин мурад я. Зун лезги я, дамахда за, дамахда за чӀалал зи, эгер душман атайтӀа чал, гапур жеда къалал зи. Юзбег Юзбегов, «Зи лезги чӀал». Зи лезги чӀал, хайи ватан, алатдай туш мецелай. ГъвечӀи замаз хурух такьур диде фидан рикӀелай. Са бязибур маса чӀалал рахазва гьа, чин тийиз. Акъахнавай перем вичин бегьемвилел куьн тийиз. Са бязибур маларивни маса чӀалал рахазва. Им туш ийизвайди, квезди а кар аквазва. Са бязибур рахазвалда маса чӀалал чин тийир. Нин тахсир я, зи лезги чӀал вичин рикӀе хуьн тийир? ИкӀ жедани, азиз дустар, жуван хайи чӀал тийижиз, урусдалди лугьуз гафар, кӀвализ хкирмал тийижиз? Гьам Эмина, Сулеймана чи лезги чӀал хвейиди я, девлетлуяр гафаралди кавхани кваз кайиди я. Чи Сулейман Московдани лезги чӀалал рахайди я, теснифнавай шиирарни дидед чӀалал лагьайди я. Зун лезги я, зи лезги чӀал, ам гьамиша вине я. Хайи ватан, дидедин чӀал уьмуьрлугъ зи бине я. Зи чӀал рагъ я, ам садрани хкахьдач. Зи миллетни гьич къуватдай аватдач. Чи дережа мадни виниз акъатда, сад хьайитӀа чӀал паталди лезгияр, лугьузва Мегьамед Ибрагьимова. Гьар са касдиз вичин чӀал багьа я, вичин хайи диде хьиз. СтӀал Сулеймана, Етим Эмина лезги литературада еке чка кьунва. Гьахьтин векилар тахьанайтӀа, чахъ чӀални амукьдачир, я чакай миллетни жедачир. Абдуселим Исмаилова лугьузва: Эверзава, Эмина, заз булахдилай гьижрандин, эверзава, Эмина, заз са межлисдик къал авай. Эверзава, Эмина, заз къелемдикай датӀана. Алай 2023 лагьай йис Етим Эмин хьайидалай кьулухъ 185 йис тамам жезвай йис я. Етим Эмина тунвай ирс зурбади я. Гьавиляй адакай рахун, адан эсерар кӀелун, адан чӀалариз кхьенвай манияр лугьун, а манияр чеб яратмишун гьар са лезгидин кьилинди низвал я. Эминалай виликни лезгийрихъ чӀехи шаирар хьана, месела, Генжеви Низами, ЯлцӀугъ Эмин, Куьре Мелик ва хейлин масабур. Амма анжах Етим Эмина вичин шиирар лезги чӀалал яратмишна ва гьа идалди къвезмай несилриз рехъ ачухарна. Шиир «Эминан ахвар». Гуьзелрин дестедай хкатна акваз, вал атласни диба ала, туьквезбан. Секинсуз хьанва зун, вун рикӀе аваз, гьамиша вунни захъ гала, туьквезбан. Гуьзелар безетмиш хьанва цуьквер хьиз, са затӀни гуьрчег туш а ви кифер хьиз. Вун заз играми я, чанни жигер хьиз, са вил вегь, жейрандин бала, туьквезбан. Ава гьа дуьньяда пагь, гуьзел рушар, къекъуьнар тир къетрен еришдиз ухшар. Наз гуз, вун садрани заз жедач къаншар, тамир зун гьижрандин къула, туьквезбан. Дилавар мецелдин шаддаказ рахар, намусдал мягькем я чи рушар, вахар, бейчара Эминаз акуна ахар, вахъ галаз аваз къуьн-къуьне, туьквезбан. Етим Эмин. «Яру яц». Ви гьалариз килигайла, атанва вал 20, яру яц, вилик нагъвар эцигайла, къведач ваз гьич дад, яру яц. Ам Аллагьдин несибар я, мал гвачирбур кесибар я, вав авурбур тахсибар я, гьарда ягъиз гьада, яру яц. Векьер, кьаларни экӀяйна, чун пис хьайла чи хъиляйна, вун гайда вичелай иляйна, ви гьалар чиз фад, яру яц. Ви юлдаш ама тек ялгъуз, хажалатиз вун къвер юкъуз, гила гьикӀда фирла тамуз, низ минетда мад, яру яц. Эмина туна вун течиз, авачир алафар гуз, хуьз, икӀ чидайтӀа, ягь кумаз хьиз, жедай вун азад, яру яц. Халкьдин рикӀикай яд хъвайи, адан алай азаб-сузадиз зил кьуна кхьенвай Эминан шиирар лезги халкьдиз хуралай чида. Гьикьван йисар алатайтӀани, Эминан чӀалар куьгьне жезвач. Абурун хцивал юкъандавай артух, абурун экв къати жезва. Етим Эминан уьмуьрдикай са куьруь ихтилат ийида аялрин библиотекадин работник Загирова Тамума. Етим Эмин кьиядал кӀелдай вахтунда Исмаил Гьажи эфендиди адаз тек са шариатдикай тарсар, ана кӀелзавай сухтайриз тек са шариатдикай рахазвачир. Ана жуьреба-жуьре илимрикай, рагъ экъечӀдай патан литературадин къайдада шиирар туькӀуьруникай гьар жуьре тарсар гузвай. Кьиядал медреседа кӀелна куьтягьай Эмин Куьре округда тӀвар-ван авай алим Гьажи Абдуллагь эфендидин патав Алкьвадран медреседиз кӀелиз, кӀелун давамарун патал физва. Гьана кӀелдай вахтундани Эмин дериндай дуьньядин гьаларив таниш жезва. Ада вичиз араб, фарс, туьрк чӀал лап хъсандиз чирзава ва шиирарни кхьиз башламишзава. Медресе куьтягьайдалай гуьгъуьниз Эминаз вичин чирвал мадни артухар авун патал кӀелиз кӀанзавай, амма адан буба Севзихан кечмиш хьунихъ галаз алакъалу яз ада кӀелун акъвазарзава. Ам элкъвена Ялцугърин хуьрел, хуьруьз хъфена, гьа вахтунда гьадан бубади гьана рагьметдиз фидалди са шумуд хуьре къазивал ийизвай тир, вичин бубадин чкадал къазивиле кӀвалахиз акъвазнава. Ада къазивал ийидай вахтунда суд-дуван авун патал арза-ферзе гваз атай инсанрин гъилиз ва абурун рикӀиз гьахъни батӀул вуч я чирна, дуьз суд-дуван ийидай адалатлу къази хьана. Уьмуьрди Эминаз са акьван хъсан чин гайи кас туш. Эмин жегьилзамаз кӀеви азардихъди начагъ хьана, месе гьатзава. Адавай вичи чӀехи авур мукьва-кьилияр Эминан чиниз экъечӀзава. 1877 лагьай йисуз хьайи бунтар себеб яз Эминавай гзаф дустар къакъатзава. Гьа икӀ гьеле жегьилзамаз, хъсан шиирар туькӀуьрдай чагъдамаз рикӀе муьгьуьббатар амай Эмин 1884 лагьай йисуз кечмиш жезва. Ам кечмиш хьанватӀани, адан шиирар, адан шииррин деринвал чи лезги шаирриз хъсан чешне хьанва. Зунни шиирар кхьинал рикӀ алай кас я, гьаниз килигна зи бубадин хуьре медресени кӀелнавайди я, зи бубадин хуьре гьа дереда къазивални авунвай къази тир, кас тир. Гьаниз килигна зани Эминаз ихьтин са шиир кхьена, зани куь фикирдиз гъизва. Дуьньядин гьалар акваз вилериз, сабурлу хьухь куьн лугьуз гьиссериз, килигиз къабар хьайи гъилериз, Эминан къамат рикӀел къвезва зи. Залан дердерни гъамар гьатайла рикӀе, шехьнай вун Къуръан кӀевиз кьаз гъиле, муьгьуьббатди чин тагай уьмуьрдин рекье, Эминан къамат рикӀел къвезва зи. Ганай на дурум гъамар, дердериз, экуь дуьнья чӀулав яз акваз вилериз, муьгьуьббат пайиз къекъвей рекьериз, Эминан къамат рикӀел къвезва зи. Чи кьиянрин хуьре хьанай вун къази, жегьилзамаз залум азарди авунай кьуьзуь, вахт тахьанмаз чӀарарни хьанай ви рехи, Эминан къамат рикӀел къвезва зи. РикӀин дерт къати яз кхьиз шиирар, залум азардин тӀвал ийиз кьезилар, акваз-акваз куьруь хьайи уьмуьрдин мензилар, Эминан къамат рикӀел къвезва зи. КӀандач рекьиз гафар амаз лугьудай. Марф ракъуриз кӀан хьайила худадиз, эмир гуда цавар кӀевиз рахуриз, лайих туш хьи вун куьне гур жазадиз, буьгьтен вегьез михьи намус кьацӀуриз. Арифдихъни гъалатӀ-нукьсан жирид я, уьмуьрлухда зун фитнейрик кайид я, залай рахун куь нефсериз кӀанид я, гьар са кесиб куь лагълагърик агъуриз. КӀандач рекьиз гафар амаз лугьудай. Тежен устӀар кьисметдикай атӀудай, жагъид жал рехъ рикӀ кьве падна къалудай, инсафсузри чан ажугъдив ацӀуриз. Етим Эмин рикӀ михьи яз ишезва. Кьурай мифтӀер гъамун кукӀра къенезва. Сефил яз вун амукьункай кичӀезва, келлебуш яз мад буьгьтенар чӀагуриз. Етим Эмина жуьреба-жуьре месэлайриз талукь, дерин манадин эсерар яратмишна. Михьи муьгьуьббат, дагъви дишегьлидин кьадар-кьисмет, кесиб халкьдин яшайиш, гьа аямдин социальный алакъаяр, тарихдин важиблу вакъиаяр, дуьньядикай, эхиратдикай веревирдер, ибур шаирдин жавагьирар хьтин эсеррин темаяр я. Чи чӀехи шаир СтӀал Сулеймана лагьанай: яшамиш жез заз чир хьанай халкьдивай, шиирар туькӀуьриз Етим Эмин гай. Адан яратмишунрикай чаз лугьуда юношеский отделдин заведующий Курбанова Марала. Гьар са чилихъ ам машгьурдай руьгьдин зурба даяхар жеда. Лезги халкьдин мягькем даяхрикай лезги литературадик бине кутур чи халкьдин рикӀ алай шаир Етим Эмин я. Пушкина урусриз хьиз, Етим Эминани лезгийриз вичин Эминан чӀал багъишна. Адан чӀала лезги литературада, литература вилик финиз еке таъсир авуна. Етим Эмина вичин эсерралди лезги чӀалалдини поэзиядин жавагьирар яратмишиз жедайди субутарна. Эхь, адан яратмишунрин таъсирдик кваз чи литературада цӀийи-цӀийи бажарагъар майдандиз акъатна. Эминан яратмишунрин дарамат лап мягькем хандакӀдал эцигнава. Дагъустан вири дуьньядиз машгьур авур СтӀал Сулеймана лагьайвал, вичиз чӀалар теснифиз Етим Эмина яшамиш жез халкьдивай чир хьайиди я лагьана къейднай. Адан илгьамдин чешмедай яд хъун тавур шаир Башагьат ава. ЧӀехи шаир Етим Эминан чӀалар чи халкьдин рикӀяй садрани акъатдач, абур несилрилай несилрал агакьзава. Адан эсерри чаз азадвал, гьахълувал, дуьзвал, намуслувал ва вафалувал патал женг чӀугваз эверзава. Етим Эминан чӀалар рикӀик къалабулух квачиз кӀелиз жезвач. Шаирдин яратмишунра чӀалан рангарин сергьятар гегьенш я. Шаирдин эсеррай аквазва дуьньядин уькӀуь-цуру, жегьилрин мурадар, инсанар гьейранардай манияр, шиирар ва масабур. Етим Эминан яратмишунра са шумуд девир чара ийиз жеда. Сифте девирда шаирди муьгьуьббатдикай гзаф кхьена. 1857 лагьай йисара. Кьвед лагьай девирда, 1868, 78 лагьай йисара, халкьдин дерди-гьалдикай. 77 лагьай йисуз бунтарикай кхьизва. 1879, 85 лагьай йисара дуьньядикай дерин мана-метлебдин са жерге чӀалар яратмишна. ЧӀехи устаддин поэзияда ашкъидин чӀаларини еке чка кьунва. Муьгьуьббатдин чӀалар маса гзаф шаиррихъни авай, амма Эмина хьиз таъсирлудаказ, дериндай, къешенгдиз садавайни кхьиз хьаначир. Етим Эмина ашкъидиз бахшнавай чӀаларикай сифтегьанбурукай сад ярдиз туькӀуьрнавай «Туьквезбан» тӀвар алай шиир я. Ашкъидин ялавди кьунвай шаирдиз вири дуьнья туьквезбанан вилерай аквазвай. Халис шаир Етим Эмин датӀана вилик физвай. Адан яратмишунрин хатӀ къвердавай къешенг жезва. Етим Эминаз дишегьлийриз бахшнавай чӀалар гзаф ава. Етим Эмин лезги поэзия вилик хкажай надир бажарагъдин сагьиб, магьир устад, адан тӀвар лезги чӀал амай кьван халкьдин мецера зикир яз амукьда. «Туьквезбан» тӀвар алаз ада яратмишай шиир ихьтин цӀараралди кӀелиз жеда: Гьайиф тушни, вун эцигиз чилерал, ширин вирт я, хуш нямет я туьквезбан. Хаму кард хьиз хвена кӀанда гъилерал, вун жагъайдаз хупӀ девлет я туьквезбан. Туьквезбанал ашукь хьайи вахтунда медреседа кӀелдайла, Етим Эмин туьквезбаназ чӀалар чирдай кьуьзуь къарияр авай къуншийрал. Хуьруьн къарийриз туьквезбан алдатмишиз алахънавай. И кардикай Эминаз пис хъел атана. Ада къарийриз ихьтин шиир туькӀуьрна: «Фитнекар къарийриз» лагьана. Шикаятмир куьне залай, ша аман квез дад, къарияр. Рекьирвал я куьн вад къалай, жеда куьн муртад, къарияр. Йисар гзаф ажал мукьвал жердавай Эмина еке дарвиле ими гьатна. Эхир дустарини гадар хъувуна. Дустарихъ элкъвена ада кхьенвай шиир ава: Азиз дустар, килигдачни зи гьалдиз. Салам-дуьа я квез ширин мецелай, азиз дустар, килигдачни зи гьалдиз. Саил атайла куь патав къецелай, мегер зун гьич къведачни куь хиялдиз. Эмина дишегьлидиз кхьенвай, гуьзел тамумаз кхьенвай шиирни гзаф хъсанди я, гьадахъни вичин мана-метлеб ава. «Гьарай, эллер» шиир кхьенва ада. Гьарай, эллер, пис ксариз, ажеб дуьнья хьанавачни, дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар ханавачни. Эминан «Фана дуьнья, вавди я зун» эсердай аквазвайвал, ам 7 йисалай артух месе гьатнава. Шиир «Дуьнья, гьей». Фана я вун, дуьнья, садазни тахьай, Давуд халиф яз Давудаз тахьай. Акьван кӀевиз кьуна Намурдиз тахьай, Намрудаз тахьай, низ хьана вун себеб, дарман, дуьнья, гьей. Шаирдикай гзаф шиирар кхьенва чи чкадин шаиррини, адаз бахшнавай шиирарни ава. СтӀал Муслимата «Хкахьди ийидай гъед», Абдулкъадир Сайдумова «Гьарай, эллер», Сажидин Саидгьасанова «Эминан хуьр», Абидин Камилова «И дуьньядихъ вил галамаз», Абдурагьман Межидова «Етим Эмин амайтӀа», Шагьабудин Шабатова «Етим Эминаз», Нажмудин Шихнабиева «Шаиррин шагь Етим Эмин» ва масабур. Етим Эминаз шиир бахш тавур шаир жагъидач. Етим Эминан чӀалариз мани кхьин тавур композитор, мани лугьун тавур манидар лезгийри квач. Сейфуллагь Керимован романсдилай эгечӀна, Асеф Мегьманани, Гьасанагъа Мурсалован, Мегьамед Гьусейновани, Патижа Кеберован ва гьакӀни маса гьам пешекар, гьам гьевескар гьи композитордин мани къачуртӀани, адакай чаз кьетӀен чимивал, кьетӀен гьава галукьда. Има сифтени-сифте чӀехи шаирдин ва адан шииратдин вилик абурун жавабдарвал гьисс авунин лишан я. Им абурун кьилин винизвал я. Етим Эмин. Илитнава Эминан чӀал хатӀ хьана, лацу чарчел зи гъиле авай ктабдин, гьинал адан хиялдин гъал кьатӀ хьана, гьинал кьуна ам илгьамдин азабди. Ганач адаз къелемди фу, къафунни, гьар келима вуждин гуьздиз цӀарцӀева, магьирвални дидед чӀалан гафунин, уьмуьрдин кьел туьквезбанан тӀварцӀева. Агь, дуьньядиз гзаф чида тажирар, ангье шагьид, кьакьан, вили тахт за вун, лезги чил, вахъ мадни жеда шаирар, Эмин рикӀел аламай кьван сагъ я вун. Шиир «Фена Эмин вил галамаз дуьньядихъ». Мад вуч кӀанда, авай ихьтин векилар, давамарин дараматдин чӀал чна, ша хуьн пакди чи Эминан чӀал чна, хвена рикӀел чи шаирдин весеяр, чи лезги чӀал аламатар зурба тир, тилисимдин тӀал хьиз гъиле Эминан, къугъвана вун пагьливан хьиз симинал, сергьятарни гьам Куьре, гьам Къуба тир. Гзаф чӀалар чизвай чӀехи шаирдиз вичин лезги чӀал атана бакара, халкьдиз панагь герек хьайи вахтунда дерин гьиссер ахмишарна шаири. Фена Эмин вил галамаз дуьньядихъ, кхьенва чаз эхиримжи весеяр, месин пипӀел къелем алаз, чар алаз, цӀарар туна ухшар авай дуьньядиз. Етим Эминан яратмишунриз еке къимет гузва халкьдини ва гьукуматди. 1998 лагьай йисуз Дагъустандин поэзиядин классик Етим Эминан 160 йисан гьуьрметдай райондин ЧӀехи хуьрерикай сад тир Аламишин хуьруьн тӀвар дегишарна, Эминан хуьр хьана. 2018 лагьай йис районда Етим Эминан йис тир. Эминхуьре Етим Эминаз музейни ачухарна. Къе чаз мярекатдиз мугьман хьанва Етим Эминан музейдин директор Манатилов Гьайбатуллагь Ибадуллаевич. Гьуьрметлубур, къенин мярекатдин иштиракчияр, зун гзаф шад я къе куь мярекатдиз эверуниз. Гьелбетда, Эминан вичин ирс кӀватӀун, гьам гележегда къвезвай несилдив агакьун, адан вичин девирдин шейэр кӀватӀун им регьят кӀвалах туш. Амма са касдин кӀвалах туш, ам вири жемятдин, вири лезги халкьдин, вири чи интеллигенциядин кӀвалах я. Ну, а кӀвалахдихъ арадал атун патал зегьметар чӀугуна кӀанзава, алахъна кӀанзава. Сифтени-сифте заз лугьуз кӀанзава хьи, 2002 лагьай йисуз акъатна постановление районной организация, райондин администрациядин гьа музей тешкил авунин патахъай. Гьа музей тешкил авун ихтибар авуна зал. Гьа вахтунда тешкилат ийидай вахтунда са шейни арадал авай тушир. ГьакӀан пустой чка тир. За гьарна вири арифдаррикай, чизвай ксарикай, гьадан ирс кӀватӀна, гьадан биографиядиз талукь шейэр кӀватӀна, гьадан девирдиз талукь шейэр кӀватӀна, алакьдайвал гьабур вири гъана музейда эцигнава. Гьа музейда эцигнавай шейэр вири чӀехи пай язва гьадан девирдиз талукьбур. Адан девирдиз талукь шейэр вуч тир? Чкадал вуч материал алатӀа, вуч шей алатӀа, гьабурукай авунвай шейэр тир. Чкадал алай шейэр язва кӀарасар, чкадал алай шейэр язва накь, чкадал алай шейэр тир гьа вахтунда алай ихьтин хамар, маларин лияр, гьахьтин шейэр. Гьабурукай менфят къачуна, чкадал алай и парчаяр храна, парчайрикай менфят къачуна, лугьуда парталар, кӀвачел алукӀдай шалар, гьахьтинбур вири чкадин шейэрикай кӀватӀна авунвайбур шейэр. ГьакӀни музейда авазва вичин девирдиз талукьарнавай самбар шейэр. Вичин девирдиз талукьарнавай шиир, им тарихда дуьз патахъди, дуьз рекъемар гъана лугьун лазим. Вучиз лагьайтӀа кьве къвезвай несилдиз чир хьун, гьабурал агакьарун, гьабур дуьз чпин къвезвай несилдиз агакьарун патал. Инал гьар жуьредин рекъемар гъизва ман, вичин уьмуьрдиз талукь. Ну, уьмуьрдиз талукь рекъемар дуьз хьун патал еке зегьметар чӀугунва эхиримжи вахтунда чи еке алим лагьайтӀани жеда, еке алакьунар авай кас Низами Абдулгьамидова акъуднава кьве ктаб. Гьа ктабрикай са ктаб язва ни ихьтин ктаб, Мансур Куьревидин квез акуначтӀа. Ина вири гьадан уьмуьрдиз талукь вири патарихъай гьадан ам акунва, ачухдиз лагьана. И кьвед лагьай ктаб язва гьамини, 10 куз тахьай цӀарар алай, Эмин Абдулгьамидова, Алик Абдулгьамидова стха я ам, чи репортёр вуч тир, гьадан Мансур Куьреви. Вуч язва ам, физик, ядерщик, кӀвалахзавайди Москвада, институтда тарсар гузвайди, университетда тарсар гузвайди, гьам хтана са шумуд сеферда чи мярекатрани иштирак авуна. Эмина вичин уьмуьрдиз талукь тир мярекатар гьамишалди чи чкадин халкьди, жемятди, гьабурухъ галаз сад хьиз мугьманрини иштирак авуна ийизва. Эхиримжи вахтара квез килигнатӀа, телевизорда мукьвал-мукьвал къалурзава гьадан сурал хъфида тухвай мярекат. Гьам гьихьтин, гьанални гьар жуьредин рекъемар, гьар жуьредин абур, килиг, абурал айиб гъиз жедач, вучиз лагьайтӀа сифтеда чизвайбур гьа рекъемар тир, гьабуру гъиле гьатнавай документар гьабур тир. Гила документар гьатнавай вахтунда вичин сагълугъ тир шиир тал гьар са документдин и ктабда, килиг, арабдал кхьенвай гафарин виридан шикилар акъудна, виридан копияр гана, гьабуруз баянар гана, гьабуруз чин тийизвай, чи арада ишлемиш тийизвай, хъийин тийизвай гафарин абурни къейдерна гана акъудна. Значит, им лагьай гаф я хьи, гележегда къвезвай несилдал гьадан вичин Етим Эминан дуьз агакьарун, дуьз килиг инал, къе лугьузва, 185 йисуз талукьарнавай мярекат. Эгер и рекъемрихъ галаз хайи вахт, ада вуч рагьметдиз фейи гекъигайтӀа, ам са тӀимил кьван ягъалмишвилер жезва. Вучиз лагьайтӀа, и тестикьарнавайвал, исятда Етим Эмин вуч хайи вахт жезва 1840 лагьай йис. Рагьметдиз фейи вахт жезва 1880 лагьай йис. Ибур вири документально дуьз эцигнавай шейэр я. Адахъ галаз сад хьиз, ихьтин кьве кӀвалахдал мад акъвазиз кӀанзава заз, ам ихтилатар яргъал жедач. Килиг, бязи вахтара ви чӀехи пай рахазвай инсанри лугьузва хьи, якобы, Мегьамед Эмин, Етим Эминан тӀвар Мегьамед Эмин я. Мегьамед Эмин Кьянрин медресада кӀелдай вахтунда ам медресадай акъудна лагьана. Медресадай ам акъуднавай туш, гьуьрметлубур. Куьне хъсандиз и са кӀвалахдиз фикир це. Етим Эминан гьа вахтунда вичин буба рагьметдиз фена 15 йис я. Адан хивез вичелай гъвечӀи кьве стхани ават хьанва, Меликни, Небини, и вах Элихан аватна. Бес кас авачир касди вичин кӀвалин къан иесивал авун лазим тушни? И Туьквезбан лугьузва, гьадан вичин уьмуьрдин юлдаш эхирдай хьайи гьамин кьянди ам я, Мегьамед эфендидин ам я, руш я, са бязибуру ам ягъалмиш жез, гьадакай даже Агъамирза эфендидин руш ийизва. Агъамирза эфенди Етим Эминахъ галаз санал кӀелнавай, медресада кӀелнавай сухта я. Яшдиз тӀимил кьван еке ятӀани, ам са тӀимил кьван гьадахъ кӀелнавай сухта я. Гележегда абурун арада, кьведан арада дуствилин алакъаярни арадиз атанва хъсандиз. Гьадаз чпи чпиз кхьенвай кагъазрин копиярни ава, кагъазарни ава арабдалди. И еке агалкьун ам я хьи, адан и лугьузва хьи, бес адаз, Етим Эминаз, Мегьамед Эминаз гун тавуна, руш масадаз гана, Туьквезбан сифте гъуьлуьз лагьана. Значит, инал са тӀимил кьван ихьтин талукь тир кӀвалахар лугьун лазим къвезва. Вучиз лагьайтӀа куьне фикир ая. А вахтунда яш хьанвай дишегьли я, агакьна яшар хьанвай дишегьли я. Гьар са диде-бубадин везифа я вичин велед секин авун. А яш хьанвай дишегьли вичин, эгер Эминан патай ятӀа, илчер авач а вахтунда вичиз талукь тир къайдада. Талукь татай вахтунда а Ада, Мегьамеда вичин руш секинрун лазим я. А руш ада, конечно, гьахъ виниз ганва. Ихьтин абур рекъемар, ихьтин лугьудай, гележег лугьудай вахтунда, халкьдин къе лугьудай вахтунда дуьз рекъемар лугьун, дуьз лугьун лазим я. Гьадахъ галаз савая ихьтин кӀвалахарни тестикьар хьанва. Килиг, месела, хайи вахт за инал лагьана. 1850 лагьай йисара ада Ялцугъри вичин бубадин гъилик мектебда кӀелна. Ахпа 50, 55 лагьай йисара ам авазва чи Кьянрин Мегьамед адан медресада. Гьа медресада ада акьалдарнавач, куьтягьиз хьанач адавай. Вучиз лагьайтӀа буба рагьметдиз фенва, кӀвалин кьил кьадар кас хьана кӀанзава. И гьа вахтунда ам хъфенва, гуьгъуьнлай вичин кӀелунар гьада хъувунва Алкьвадрал, Абдуллагь эфендидин медресада. Адалай гуьгъуьниз Исмаил эфендидин медресада кӀелнава Ярагъдал. Килиг, Ярагъдал гьа и ктабар акъуднавай касни Ярагъ Мегьамедан неве я. Квез чир хьун лазим. Гуьгъуьнлай цифра ихьтинди я. Вичин кӀанивилин гьиссер арадал атанва, конечно, абурун кьведанни 15 йис тирла. Гьам и вичин шиирани лагьана ман, за ни тарифар давтун 15 йисар хьанваз. И язва 1855 лагьай йис. 55 лагьай йисуз адан буба Созихъан рагьметдиз фенва. Итимина. Ахпа гьадалай гуьгъуьниз, 55 лагьай йисалай 56 лагьай йисалди ада Абдуллагь эфендидин медресада кӀелнава Алкьвадрал. А медресани адавай акьалтӀариз хьанвач, вучиз лагьайтӀа Абдуллагь эфенди вичин зияратдиз фин патал, ана Кабедал фин патал фидай вахтунда медресе агалнава, медресада агална, медреседин сухтаяр гьа вахтунда, вичин рикӀ алай сухтаяр хъфенва Исмаил эфендидиз Ярагъдал. Ихьтин кӀвалах ава. 56 лагьай, 58 лагьай йисара ада Исмаил эфендидин медресе вичиз чирвилер къачурдалай кьулухъ генани гележегда еке чирвилер къачуз алахъна, мад кьве йисуз акъваз хъувуна гьана кӀел хъувуна Ярагъдал. 62 лагьай йисуз, 1862 лагьай йисуз ам Туьквезбанал эвленмиш хьана. 63 лагьай йисуз гьадан сифте велед хьанва адаз, Хъизханум. Адаз мад кьве велед хьанва, Хъизханумни хьанва, Муслиматни, кьве руш, и са небин, са гадани рагьметдиз фенва ранний девирда. Ахпа маса гадани. И 71 лагьай йисуз авазва адан, гьайиф хьи, гьа йисуз адал еке залан хер хьана. Кьасумхуьрелай хкведай вахтунда, а вахтунда совещаниейриз къвезвай тир, сят къвезвай къайдада хьиз, хъфидайла йифиз алукӀна, идал кӀвачел залан хер хьана, гьам жазам азардиз, исятда авай чӀаларал лагьайтӀа ракдиз элкъвена, исятда авай хьтин антибиотикар, ахьтинбур авай тушир, гьадаз заражение хьана, гьа заражениедикди гьам гьар жуьредин исятда авай хьиз, абуру духтурар, абуру кьерицзавай вахт я, ну, фекьийрин, абурун патарик фена, дарманар хьанач, гуьгъуьнлай Дербентдин больницада гьам къатканатӀани, фенатӀани, хкведайла рекье Къазанфаран кӀвале йиф авунатӀани, аник, врачрик, гьам гьа азардикди 1880 лагьай йисуз рагьметдиз фена. Ну, музейдин кӀвалах, юлдашар, гьуьрметлубур, продолжать жезвайди. Рекье амайди, хутахзавайди. Вучиз лагьайтӀа гьар сана са шей жугъурун, жугъурун, эцигун им регьят кӀвалах туш. За зи уьмуьрда и чи лезги районриз, вири районриз фена. Рутул райондилай башламишна, Докъузпара райондилай башламишна, Ахцегь район, Агъул район, Хив район, Кьурагь район, чи Сулейман-Стальский район, вири районрай физ, фий-фий чкадай за тӀалабиз шейэр гъиз эцигзава. Зи тӀалабун я, гьуьрметлу тамашачияр, килигзавайбур, куь кӀвалера ни кӀвалера аваз хьайитӀа, ни вуч аваз хьайитӀани, гьадан тӀварцӀиз талукь тир, гьадан девирдиз талукь шейэр, за еке хъийидалди гьа музейдиз кьабулда, гьабур гележегда халкьариз акун патал рай жеда. И мярекат арадал гъанвай къенин коллектив, чи библиотекадин коллектив, гьадан работникар, гьабуруз виридаз чухсагъул, аферин, вучиз лагьайтӀа гьадан вакъиа рикӀел хвена, гьам рикӀел алаз, гьам рикӀелай алат тийидай кас яз. Вучиз лагьайтӀа, атӀа чи урусрин чӀехи поэт Пушкина лагьанва хьи, я памятник себе воздвиг рукотворный, нерукотворный, килиг. Гьа и адани чи Эминан чаз вичелай гуьгъуьниз гьахьтин еке Мярекатдин зурба памятник туна. Ам са вахтундани садан рикӀел алатна, къведай несилдин алатни дач, икьван чал агакьарнавайди, чал агакьарнавайди, гележегдин несилдиз чна агакьарун лазим я. Квез виридаз успехар хьуй, чан сагъвал хьуй сара. Етим Эмин, халуйриз. Куь чанда хупӀ хъел авай кьван, за чин тийиз фад, халуяр, ажеб мукьвал гьалтна зун квел, вегь кемен азад халуяр. Ажан вилаятда ажеб, экъечӀна зи гьая-эдеб, дуьз хьана куь эхир метлеб, маса гана ад, халуяр. Эдеб-марифат тӀвар я, несиб тахьун им вуч кар я, инсанвал са агъур тӀвар я, мир куьне барбатӀ, халуяр. Зид аса я, авач яракь, итим рекьиз туш зун ахмакь, мус жедайтӀа яраб квехъ гьахъ, эй залум фасад, халуяр. Чир хьана заз гила тамам, акуна заз дуьнья гьарам, инлай кьулухъ мад квез салам гайитӀа хквад, халуяр. Халуяр туш, гъейри эл я, физвайди чӀуру гел я. Етим Эмин квелди хъел я, къенлай кьулухъ мад, халуяр. Хазран Кьасумов, Хьанай вун, Эмин. ЧӀехи уста чӀалан, виридаз масан, къазинни хъсан, хьанай вун, Эмин. Халкьарин дамах, кесибрин даях, эллерин панагь, хьанай вун, Эмин. Акьулдиз дерин, рахунриз ширин, бахтуниз серин, хьанай вун, Эмин. Асирар фида, якъин заз чида, шииратдин чирагъ яз амукьда Эмин. Етим Эмин, Билбил. ХупӀ рахада билбил сегьер вахтунда, са гъамни авачир гьайван бахтавар, цуькверивди дигай гатфар вахтунда, гьала я ваз гила девран, бахтавар. ХупӀ шад-хуррам тушни вун ви бахтунал, цуькверивди дигай багьар вахтунал, кӀанзава ваз ацукь цуьквед тахтунал, амайни чуьхуьрин ийиз дуван, бахтавар. Цуькверивди къугъун я ви кӀвалахар, чуьлера хъваз таза къайи булахар, рахаз гьар са аваз ийиз дамахар, амайни чуьхуьрин ийиз дуван, бахтавар. Ашкъи гьавалу я, ваз кьарай авач, хъуьтӀуьн зегьмет амач, ваз къаяр амач. Вучда, ваз акунач, ваз хабар авач, Етим Эминан гъам, гьижран, бахтавар. 1997 лагьай йисуз Дагъустандин поэзиядин нурлу кукӀушрикай сад тир Етим Эминаз вичин лайихлу тир памятникни эцигна. И имарат Кавказ федеральный шегьредилай Эминхуьруьз гьахьзамазди Муслим Асаханован проспектдилай хуьруьн пуд куьче чара жезвай чкадал хкажнава. Лагьана кӀанда, Етим Эминан памятник арадал гъайиди Дагъустандин монументальный искусстводин зурба устад Гьейбат Гьейбатов я. Эминхуьре чӀехи шаирдиз памятник ачухдайла, Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гамзатова лагьанай: Етим Эминан 160 йис алатайла, халкьди вичиз памятник эцигда лагьана бажагьат фикирнай. Ахьтин зурба имарат шаирдин къамат арадал гъайи скульптор Гьейбат Гьейбатоваз чухсагъул ва аферин. Гьа иналди чаз къенин мярекат акьалтӀариз кӀанзава. Чи лезгийрин чӀехи камалэгьли Алкьвадар Гьасан эфендиди икӀ лагьана: лезгияр чпин чӀал вилик тухузвай халкь я. Гьавиляй чун гьамишанди и гафариз вафалу хьана, чи чӀал хвена кӀанда. Гьикьван яргъаз куьн фейитӀан, рикӀел хуьх куьн дидедин кӀвал, гьикьван чӀалар чир хьайитӀан, мецел хьуй куьн дидедин чӀал. Куьн сагърай ва чи дидедин чӀал мадни гегьенш хьурай.